Gawn ni gwybod y chwedl Carw Angau. Amser maith yn ôl, roedd John Wyn ap Maredydd yn byw yn ardal Llanrwst ac yn berchenog ar Stad Gwydr. Un diwrnod, fe aeth i'r ardd, tynnu ei esgidiau a tyllu pridd o'r tir. Yna, fe roddodd y pridd yn ei esgidiau a gwneud ei ffwrdd i Dolwydd Elan. Yn ôl Wydd Elan, bu'n cwrdd â'i gyfreithiwr mewn cae. Gwelodd hyn wraig y ddau yn sefyll yn ei chae a holodd. John Wyn ap Maredydd! Pam di fod ti'n sefyll yng nghanol fy nghae i? Mae'r cyfreithiwr yma'n dyst fy mod yn sefyll ar bryd Stad Gwydr. Wrth gwrs, roedd yn sôn am y pryd oedd yn ei sgidiau. Dwi'n tystio bod hyn yn wir ac yn fodlon mynd i'r ymladd yr achos mae hi's barn. Mi wyddos fod yr achos o'r fath yn costio'n ddrud iawn, does gen ti ddim yr arian i fedru fforddio hynny. Ond mi geid i aros yma'n chwe mis am ddim os wneud i darod y farc ar y ddogfen y cyfreithiwr. Sylwodd ddolodd yr hen wraig nad oedd ganddi lawer o ddewis yn y mater wrth iddi arwyddo, trodd at John Wyn. Melltith arna ti, John Wyn. Melltith arna ti at y deulu at y blas newydd yn Gwydr. Y diwrnod gweled i garw o goed Nant Conwy ar lawnt Gwydr, dyna'r diwrnod y bydd ydi farw. Fe aeth John Wyn yn ôl i Wydr, ac fe benderfynodd adeiladu wal i sicrhau ni fydd ceirw'n gallu cyrraedd lawn Gwydr. Ond, yn ystod un noson stormus, fe ddisgynodd goeden dderw gan ddymchwel y wal. Y diwrnod wedyn, wrth i John Wyn agor llenni'r ffenest, fe welodd y wal wedi disgyn yn ddarnau. Yna fe welodd Carw yn sboncian dros y wal ac i lawnt Gwydr. Daeth geiriau'r hen wraig yn ôl i feddwl y feistr tir. Dyna'r diwrnod y bu John Wyn ap Maredydd farw. Diolch am wylio i'n fideo, na ni weld chi'n Steddfod. Hei, well i ni mynd nôl i gwersi!